إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أيها المسلمون أرشدك الله وإياكم. Sudah sepantasnya kita menjadi hamba-hamba yang pandai bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah banyak memberikan kepada kita kenikmatan-kenikmatan, terutama kenikmatan Islam dan iman yang hingga saat ini kita masih rasakan. Bersyukur dengan artian yang sebenar-benarnya bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan meningkatkan keimanan kita, meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Salawat serta salam senantiasa kita curahkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarganya, sahabatnya, serta orang-orang yang senantiasa sesuai dengan sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hingga akhir hayatnya. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, di dalam sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengkhabarkan kepada kita semuanya, bada'al islamu ghariban wa sayaudu kama bada'a ghariban fatuba lil ghuraba. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Islam datang dalam keadaan asing dan ia akan kembali dalam keadaan asing pula, maka beruntunglah orang-orang yang asing. Hadis riwayat Muslim. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, Islam datang dalam keadaan asing. Dahulu Islam datang di tengah-tengah kaum musyrikin. Dahulu syariat Islam datang di tengah-tengah orang-orang kafir Quraisy. Maka menjadi asinglah agama Islam ini, menjadi asinglah ajaran Islam ini. Dan sebuah realita yang tidak kita bisa pungkiri bersama-sama, hari ini Islam pun menjadi asing. Syariat Islam pun kembali menjadi asing sebagaimana yang Rasulullah SAW sabdakan. Hari ini Islam asing di tengah-tengah kaum muslimin. Hari ini syariat Islam asing di tengah-tengah kaum muslimin. Namun hendaknya kita bangga menjadi seorang muslim. Hendaknya kita bangga sebagai seorang muslim. Ada pertanyaan yang senantiasa menggelayut di benak kita. Sudahkah kita mengenal Islam? Sudahkah kita mengenal hakikat Islam itu sendiri? Kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, berapa banyak daripada kaum muslimin yang mereka merasa asing dengan syariat-syariat Islam? Berapa banyak kaum muslimin merasa asing dengan sunnah-sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Dan berapa banyak daripada kaum muslimin yang sejatinya mereka belum mengenal hakikat daripada Islam itu sendiri? Kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, Islam adalah kepasrahan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Islam adalah ketundukan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, kepatuhan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mentaatinya. Islam adalah berlepas diri daripada kesyirikan dan penganut-penganutnya. Mengapa kita harus berlepas diri kepada kesyirikan? Karena tidak ada
manfaat orang-orang yang mengaku dirinya Islam, mengaku dirinya beragama Islam, namun dirinya masih berbuat kesyirikan, berbuat kekufuran, sementara keduanya, kekufuran dan kesyirikan, adalah lawan daripada ajaran Islam. Islam adalah agama tauhid. Maka jika seorang muslim telah mencampur adukan keimanannya dengan kesyirikan, keimanannya dengan kekufuran, maka sejatinya dia telah meruntuhkan pondasi-pondasi keislaman. Islam adalah syariat dan sunnah Nabi SAW. Jika seorang muslim telah berpaling daripada sunnah-sunnah Nabi SAW dan syariatnya, dan menganggap amalan-amalan selain daripada sunnah Nabi SAW yang dibuat oleh mereka, yang dibuat oleh para sebagian ustadz-ustadz atau sebagian para kiai-kiai ataupun siapapun, yang tanpa didasari oleh petunjuk Nabi SAW, sejatinya dia sedang membangun benih-benih kekufuran. Ayyuhal muslimun arsyadakallahu wa iyyakum. Sesungguhnya Islam adalah agama yang sempurna. Sempurna dalam artian tidak ada pengurangan, tidak membutuhkan pengurangan, tidak membutuhkan penambahan. Islam telah sempurna sebagaimana Allah Subhanahu wa taala sempurnakan Islam itu. Di dalam firman-Nya, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu 'alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina." Pada hari ini aku telah sempurnakan untukmu agamamu, dan telah aku cukupkan kepadamu nikmatku, dan telah aku ridhoi Islam sebagai agamamu. Islam telah sempurna sebagaimana syariat telah sempurna yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui nabinya. Maka tidak pantas bagi kita untuk membuat syariat-syariat yang baru selain daripada syariat Allah Subhanahu wa taala dan syariat nabinya. Aqulu qauli hadza wastaghfirullahi li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ayyuhal muslimun arsyadakallahu wa iyyakum. Di dalam potongan firman Allah Subhanahu wa taala dalam ayat wala tamutunna illa wa antum muslimun, dan janganlah sekali-kali kamu meninggal dunia melainkan dalam keadaan beragama Islam. Apa maksud daripada ayat tersebut? Ibnu Katsir menjelaskan, maksud ayat tersebut adalah hendaknya kita tetap berada dalam ajaran Islam. Hendaknya kita berada di atas Islam itu sendiri selama Allah Subhanahu wa taala masih memberikan kesempatan dan kesehatan kepada kita, agar kita selalu berjalan di atas agama itu. Sebab Allah Subhanahu wa taala akan meninggalkan, akan mencabut nyawa kita di atas keadaan selama kita di dunia tersebut. Dengan kemurahan Allah Subhanahu wa taala, yang Allah Subhanahu wa taala Maha Pemurah, telah menjadikan sunnahnya bahwa barang siapa yang hidup di atas suatu keadaan, maka ia pun akan meninggal dunia dalam keadaan tersebut. Dan barang siapa meninggal dunia di atas suatu keadaan, maka ia pun akan dibangkitkan dalam keadaan itu pula. Semoga Allah Subhanahu wa taala melindungi kita agar kita tetap berada dalam keadaan Islam, agar kita tetap berada di dalam agama Islam sampai akhir hayat kita, dan sampai Allah Subhanahu wa taala memanggil kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala masih dalam keadaan memeluk ajaran Islam. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama shallaita 'ala Ibrahim
وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين أقيموا الصلاة